Juragan. Buset. Ah, kayak anak kecil segala gitu-gituan yang ditulisin. Lu kurang disiplin juga sih lo. Kan tiap hari itu dilatih, Le. Dilatih apaan? Kalau bawahan mah sama atasan tiap datang hormat dan ngagetin. Ya dihormati juga lagi bagaimana? Lagi nulis gituan bagaimana ngehormatinnya? Tahu juga kagak. Aduh. Tidur mana lo? Tidur di mana? Fulus aja belum. Ah. Ya, lah gue kayak so capek lu, gue tahu orang ini kayak orang bangun tidur. Tidur dari mana? Dari pagi nih ngayang dari kelurahan. Ini aduh Pak Lurah. Ngayap juga lu. Le, ngomong sama orang-orang sih boleh lu. Ngayap mau jadi tukang minyak lu keliling. Ngayapnya di mana Pak RT? Saya bukan ngayap. Ini kampung kita jangan sampai kecewa. Nih.